Jennifer tanüba ken kar jena tadi, asenok den ni sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, tanüba iba tebu tajung anepdang, amangba akortem koi naka iba tebu idang ya idaktsüogo, ne nem tenüngsang agütsür, Oba, tang nungi tenüker onoki ne tenüngsang ken atendang, nai onok ajak semdanga yariangi ta, taochi teyari meshia sarasademer Oba, ne mulungsa. Amen. Ken züngdangba 120, hymn number 120. Yisu kü dang meimba, ni ne dang jenokdakja. Timtem tushi alita, yipru tesashi aita. Tongtibang ni O Yisu, yipruji manen tashi, kü kidong tetrakjang nung, tatem nung ni agia. Tangatettsü dang maka, kü nelai ne dak süter. Kü kija tetoktsü ma, maneni ni aria. Ni ne dak dang amanger, teyari na nungi ta, ne tashi kang kübok nung, kü kolak tongpangjang nai. Yimli bilem ne dak lir, kü menen nembangtsüsa. Taneptsü ayong yima, ni merüka yangluja. Nasa taküm tsütsübo, mati taki jemdakja. Kü mulungi na arung, tatem makai alitsü. Ken züngdangba 123, 123. 123. 123. 123. 123. Na kü nela sangwatsüsa, ne tembu amang melika, kü kin amangutsüsa, mepetama tarudaktsü, aonung liamoa aota, ne teku nung metaloker, tatem sana bilemteta, anisüngzü koda tana, anepdang nungi ni kongdang, na metetra ni meliteter. Ken züngdangba 121. Hymn number 121. Ken züngdangba 126. Hymn number 126. Tsüngremi ken nem ajak moajang. Tanü iba tekülem nung koi kar arutogo nenok ajak pela shisa agizüker. Asenoki nüngdak kar yamai metetba lidi. Tanü asen sanaker Reverend Kika Jamir, Semno Fellowship nung togi tendagi, Reverend Aiwati Jamir, Lungmen Fellowship nung wagi tendagi, parnok asoshi asenoki sarasadem nung bilemtettsüdi. Youth Ministry ajanga, Maiden Taba sentong koba kümshia agia arur kümai ka dang, iba nung tang Wednesday to, stall semer tashi lapoka, aji parnoki inyaktetba, Tsüngremi parnok nem agütsüba sempet tajung, iba jagi inyaktetba osettem yoka, sen lakh asemshi yokzükba, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür aser youthtem shirnoki nenok sempet tajung, alima asoshi, aser nüburtem asoshi, inyakteta sayuko nenok moajang ta asen arogoi shisemtsür. 28 nungi 29 Music Ministry ajanga, asenok Music Festival aji agia arudagi yashi nungi, ano tanü iba sentep ya temer taonungtsütsü asembaji nungi iba sentongji continue asütsü, anungji iba sentong nung aruagi ajak tena temoatsü angutsü asoshi Music Ministry ajanga metetdaktsür. Dimapur Ao Area Pulpit Exchange sentong aliba nung Semno Fellowship nungi Laiman Baptist Arogo Fellowship nung logi tendagi, aser iba nung sanaker, Associate Pastor Imtimemba, aser par telok yagi tendagi parnok asoshi asenoki sarasadem nung bilemtettsüdi. Taoba mapang nung metetdaktsüba ama October 5, iba ya Chümoukedima District aserbo Niuland District nung alirtem Aor pensioner asoshi sentong ka yangluja lir. Aser ibaji terbaji nungi tenzüktsü. Anungji iba nung aruagi tena temoatsü angutsü asoshi arogo ajanga metetdaktsür, ibaji tangkan asenok iba fellowship nung ya alitsü. October 6 ji asenok ABAM calendar nung aliba aser asenok calendar nung aliba ama combine sentep asütsü, aser iba ya senior citizen asoshi mejiteta iba sentong ya katsür anungji iba nung aruagi temoatsü agitsü asoshi iba ja metetdaktsür, aser iba sentong takok angutsü asoshi asenoki sarasadema atadi. Reverend Wati Kichu, Associate Pastor, aser Mrs. Achila, Women Secretary, Reverend Tiung Kichu, Senso Missionary Farewell sentep sentong nung aji kensa nung togi lir, iba nungji togi tendagi, iba sentong asoshi asenoki sarasadem nung bilemtettsü mepishir. 27 September, Ao Arogo Padumpukhuri, aji ABAM ajanga ayongba Dimapur Ao area nung aliba, Dimapur area nung aliba Aor arogotem, toklang tenzükertem, sentong ka liasü, shisa tokten, aser iba nung asenok arogo nung ya tenzükertem ti toagi tena liasü ta iba laji asenok dang metetdaktsür, tanü sentep sentong asenok ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema menti ta ayongzüker. Tanü iba tekülem nung adentsü asoshi amangba purtem koika yangi aruagi mena lir, nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem benarur. Tanü asenok külemi longjemer külemba nung Tsüngrem temoatsü leniba adentsü asoshi asenok ajaki sarasadema menti. Ni amanger tanü yangi arua alirtem aser media nung shirnoksa tendagi nenok ajak temoatsü angutsü ta tamang ka sarasadema tanü yangi noktaker. Asenoki Langzütepa Azüngba 25 ken kaket nung tapak 25 jagi meyipdi. Langzütepa Azüngba ken number, ken kaket nung number 25, tapak 25 ji asenoki lapokdi, onok asen den shijang. Onok asen den shijang. Ni mezüngbubaji azüngtsü, aser nenoki tanabubaji azüngtsü ta asenoki Tsüngrem tenüngsanga langzütepa züngdi. O ozü Kibuba Tsüngrem, onok dang yano meyipang aser onok anema nai ain adokba anenang. Onok dang maka ain adoka litima, putu ajak dang nai ain adoktima, ne nüburtemi ne dak pelatsüsa, nai onok asenenshi mesütsülima. O Kibuba, onok dang temeim taochi sayuang, aser ne tekümtet onok dang melang, atangji shiri pa tsübur par anasa pa tekümtet lir. Oda ozü lima nung sentsüwangshi alitsüsa, taochi o ochiba na ajurtepogo, temeshiba o yimjung na tebang meseptepogo, ali nungi ochiba pokteter, aser kotak nungi temeshibai reprangzüka yokogo. O Tsüngrem, kü dak temulungjang temerüka poktetdakjang, aser shitakba asendenshi tanela ka kü dak poktetdakjang. Kü nübur shirnok kü tenüng agi ja lir, parnok sasa ajemaluti süra, aser sarasademra, aser kü tejak bushira, aser parnok lenmang tamajung nungi meyipra, idangji ni kotak nungi angashitsü, aser parnok temenen adoktsü, aser parnok lima aneptsütsü. Hao, Kibubai kechi tajung aji agütsütsü? Pa jakdang temeshiba aotsü, aser pa jajatsü asoshi lenmang yanglutsütsü. Kibuba, ne lima dang nai junga aruogo, Yakob tia nai shilangtsüogo, ne nübur menen nai tukogo, parnok ajak menen nai samatsüogo. Tsüngrem oi asenok ajak maneni moajang. Tanü iba tekülem nung Tsüngrem leniba temoatsü adentsü asoshi yangi Mrs. Nungshimongla, ex-evangelist, arua agi temoatsü meshia sarasademtsü asoshi mepishir. Asenok den sarasademdi. Ozü dang tetidang meima aliba kümtetdakba Kibuba taküm Tsüngrem, temeshi amungnü, na külemtettsüsa nai onok nem taküm tajung anema aliba arishi moatsüba asoshi, onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Nai kanga dang meimba yong, iba anepdang, ne jala jabasotem, ajemala na nungi temoatsü angutsü, sarasadema tanela nung tsüra arua agi idaki mena lir. O Kibuba taküm Tsüngrem, ne tanela temeshi ain agi onok semdangang. Shimang nung mokokmin bener arua alirtem nem, tashi tasen ka nai agüjang, ne o angatettsü, shi nung merangdang, Kibuba ajakji amajok anungji, tanela ajanga, ozü lenir, shiba ajanga onok dangi ne osang abentsü, O Kibuba onoki ibaji atangji nung angazüka taküm nung onoki benshir kümtettsü, tang nungi nai Kibuba onok tanela nung renemjangma. Kibuba nai ne tenzüker taküm ano temaba nung ajungketa amshiang ni. Ano yangi Kibuba koi nakati Kibuba shilem agitsüba lir, parnok taküm nai amshiba ajanga tanela nung nai onok moajangma. Tanü yangi ozü sanükertem koi naka, Kibuba Yisu arogo balala nung agi shilem agidagi, parnok ajak nai maneni dang moajang, taküm tajung ano parnok ajak tonga arua agi, na külemtettsü maneni dang yariangma ta ne dang taoji meshir. Iba anogo, tapa kübok, fellowship balala nung, Kibuba na külemertem ajak balaka dang nai moajangma. Tang nungi tenzüker sentong ajak, Yisu kabu nung bendanga yuja, ne teyari ne leniba agi ne asüngdanga sarasademer, ya ajak Kibuba Yisu nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenoki Tsüngrem tenüngsanga ken number 64. Khrista arogo indang, ken number 64. Khrista arogo indang, choir masüba anir, asenok ajak külemi noktaker Tsüngrem tenüngsanga tendi. Khrista arogo indang, onoki longjemer, onoki pasangti, mokok minyariti, samaba oshiti. Khrista asoshi, Khrista arogo indang, onoki longjemer, tanung ina küma agütsür. Khrista asoshi, Khrista arogo indang, onoki inyaker, tashi tasen agi, onoki inyakti, ozüng shitak yuti. Khrista asoshi, Khrista arogo indang, onoki longjemer, tanung ita küma agütsür. Khrista asoshi, Khrista arogo indang, onoki atener. Khristai onok kümzük, aser tatok nangzük, ozüng shitak yuti. Khrista asoshi, Khrista arogo indang, onoki longjemer, tanung ita küma agütsür. Khrista asoshi. Asenok ajak mendi. Asen Naga nungeri mission mapa kanga inyaker. Aser talisa ibaji Arunachal ama, aser Assam lenten ama, aser India tesem balala nung inyaker. Lenmang aika nungi asenoki mission mapaji inyaktaki. Arogo ka nung yamai atalok asü. Par kibongji Tsüngremi anema toktsü, aser tanü chiyungtsü asoshibo kechi shisa pulu mali, ta asüba nung, jabaso asem jala ana ta moatsü par kibong nemji. Tanurtemji tain lunglung dang asünung, tebu jagi tetsüdang, kinungtsüdangji ashi asü. Parnok tain lunglungar, süshi aser tsüngsem nung ya, tsüngsem nunger ya, branded talitsü, sen tasak jenjang ya. Sen temela jenjang alijang, dang pezübena, pungubena melenshia parnok, ita pungu trok dang semli, tilaba kümli ta sürji, imaji süjang ta ashi asünung. Tetsü jagi mama ta sür, tanurtem nemji, meter jang tenena ti tukoa langba, tsüngsem aser süshi alitsü asü ya. Ta asüji. Tebu ya shiba ama dong, ita pungu trok dang semli, tila ka kümer joko mesemteter. Ta kama asü ya. Joko tanübo sangja tena. Ta asüdang arogo nungerji, mission mapa asoshi, süshi, tsüngsem, aser iba mala mesükbatem, tila tir kümer, kar bangla mission field nung agütsütsüba. imli bilema bendengjang ta arogo nung jagi information ka agütsü. Ta südangji par kibong nung jagi tanübo sangja last lenji mener ibaji angashi ya. Ta ser senteptsü senshi kidang arur. Ta ser külen pa asemba süshi tsüngsem tejentem asüdang tila kümra aliba do, jungjunga aleptsür. Oja, ya tanü information agütsüba ama do, agütsütsüla ta sünung. Koda ser branded iba mala mesükba sen tasak shinang agütsütsüba. Magütsütsü ta sa ya. Ta süji, oja, tanü information agütsüba, joko ya asemtsüba masü. Kinunger ta nungi magütsüja do ta shia sü. Ma, nibo yabo sentep kidang na agütsüji, ni asemba ibo na alizüngua ya kindanga joko ya ta sa sü. Ta ser alepa bener sentep kidangji wagi süngden nungji noka toktsüba. Ita tenet lir külen tetsüji mission board nung shimlua ja. Arogo nunger jagi. Ta ser külen Arunachal nung jagi mission trip aoa asü ya. Sentong tajung ka yanglur külen. Ta sentong oba naji devotional sentep nung asangur janokaji, ojai na kanga meimer ta züluba tetsü par jabaso nem zülutsür na semdaktsüba iba arlokba to arloker, lai tukong ka, ken tajung ka, aserbo sangru ka ta azüng asü iba asanguba jagi. Ta ser bangdang nung, ojai na kanga meimer ta zülua lir. Ya, yabo ya ozü jabaso nem, ni arloksüba dang mesük ta sentep kidang to amen ya, tetsü to. Ta ser sentep senshir to asanguba dang to wagi salemer, ya koda asü, na tula ya kong nung ya angu ta asünung, aser tsüngsem ya ta asü, missionary ba agütsü ta asü. Ni tanü ya maka asübo sentep kidang aruagi ni yamai menokdakla saka, tsüngsem tajung, tula tajung, longpin tajung asemba agi ni, tepela agi ni, tanü yabo sentong agija ta, missionary ba den jembiteper ni aruagi ngi iba sentong ya agia ta. Idangji tetsü dang, tetsü jagi par jabaso, ni kechi südir saka kü süshi tejen yabo mission baba dang inyakja ta ashiba to bilem aru asü ta aser, pai par jabaso dang ashiba to tesüngmazü aka bilem asü ta. Süshi melenzük ka dang saka iba jagia mission mapaji yamaji inyakar ja. Tanü ter shilem aser temeranger tenla, nai tenla zalibaji, iba jagi mission mapa tulu inyaktsü ashiko, nai manguba nüburtem yaritsü, nai memetetba nüburtem tongjemtsü, nüngdaka aliba purtem atongtsü, tanela sama aliba inyaktsübaji, ibaji asütsü. Anungji, temeim arogo purtem, arung, ter shilem aser temeranger tenla asenok ajaki Tsüngrem nem agütsütsü yabo menungnangi tenla dini ta iba otsü tila ajaki ayongzüker, tang iba mapang nung ter shilem aser temeranger tenla mapa saruba mapangji lidi. Asenok teloki ken ka dena tadi. Ken züngdangba 155, hymn number 155. Kibuba Yisu, ne mulung sa, ne sentong ama ni anguja. Oa tepela ni ajungi, ni bendanga kecha ta. Asenok ajak mokremer Tsüngrem nem tenüngsang agüja liang, agüja lidang, ni asenok asoshi sarasademdi. Temoatsüba Kibur taküm Tsüngrem, taküm na nungi temenen nung anangar lidanga, angati tekümtet asoshi taküm tenla nai agütsü. Takümtet onok nem agütsü. Anogoshi taküm chiyungtsü abensoshi nai moatsür. Onok taküm nung kechi nüngdak item ajakji apiteta agütsüba Tsüngremji na. Kibuba, nai noklang bena mirjang bena moatsüba nungi, tanü yangi nesen tiyazü agi alangzükba nüburtemi, ter shilem, temeranger tenla aser tenla balala balala bena arogoi, item ajak ne tsüngdang tagizüktsü südakjang. Shirnokisa temulungjang tarokti nungi na mamatokteti tenlaogo, parnok taküm ano maneni moajangma. Kibuba, onok alima nung dang aliar sünung, makamaiter jenti dang lirogo. Anungji nai ala shia metoktsü, ali nung tatsüka lidang, nai noklang bena mirjang bena, azükarua moaja yujang ni ta onoki sarasademtsür. Kodang makamaitir onok tai menatsüsa akümaro Kibuba. Anungji makamaiti nai tetoktsü mano, nesen tiyazü agi alangzükba purtem ta onoki ne dang mepishir. Item rongsen ajak ne kübok bener adoktsür. Meshitetjang, merüktetjang, aser na mapa asoshi tapensa rongsen item ya kümdakjang ni ta Yisu nem tenüngsang agüja, meshiteta sarasademer ajuda ne mulungdangsang. Amen. Tangki bangba nung ken ajanga Tsüngrem tenüng asangtsü, Mr. Temjenmoa aser par kibong. Tangki bangba bang agitsü asoshi mepishir. Anepdang tajung salem ajak dangi abener. Tang jala kanati adentsüba ken ya temesüng oshi nung dang adentsü. Anungji tetetsü tatsü agi yamai shiner. Asenok Tsüngrem temeim angutsü metem süaka, mesüra bangla asenok teraksa taküm ka dang süaka, asen Tsüngremibo pa temeim, pa kodanga mesamaba temeim aser pa indang tetemsü temeimji asenok atema teti lir ta asüba ken ajanga asenok telok ayongzükner. Who said that you weren't beautiful and that you didn't belong in your own skin? Who said that you were all alone and that you're never gonna find love again? So many little worlds, so many little lies that have followed you all of your life. Looking for the truth, look into your eyes, and you'll see it's been there the whole time. Ooh, even when you were running, even when you were hiding, never been a moment that you were not perfectly loved. When you barely believed it, when your eyes couldn't see it, every single moment you've always been perfectly loved. Ooh, perfectly loved. You've always been perfectly. In the hands of the infinite, as the wounds of the world become his. See the kindness heaven has for you, and how he's always been drawing you in. So many open doors, so many miracles that have followed you all of your life. Looking for the truth, look into your eyes, and you'll see it's been there the whole time. Ooh, even when you were running, even when you were hiding, never been a moment that you were not perfectly loved. When you barely believed it, when your eyes couldn't see it, every single moment you've always been perfectly loved. Ooh, perfectly loved. Ooh, you're not a problem. You're not a mistake. Don't need fixing to solve it. In the arms of His grace, you're perfectly human, made from the dust. You've got a heart broken and scarred, yet perfectly loved. Oh, even when you were running, even when you were hiding, never been a moment that you were not perfectly loved. When you barely believed it, when your eyes couldn't see it, every single moment you've always been perfectly loved. Perfectly loved. You've always been perfectly loved. Ooh, perfectly loved. You've always been perfectly loved. Thank you. Ken tajung ajanga Tsüngrem tenüng asanü kanga pelar. Tsüngremi ner kibong, nenok taküm ano maneni Tsüngrem sentsüwang shisa asoshi nenok sempettem südakjang ta arogo puri ner kibong moatsür. Alima nung tebu jala, tetsü jabaso, aser kibong rangben, kinungtsü kinungpo, aser adianutemi külemi Tsüngrem tenüngsanga ken ta tentsüdi, kibong kar nem dang iba sempet ya agüja lir. Ner kibong nem iba ya agüja lir, kanga dang pelar, maneni Tsüngremi ano nenok moajang. Laishiba ka ni yamai züngdi, Mati 7:13 nungi 14. Mati 7:13 nungi 14 ji ni asenok den yamai azünger. Sengkümpong temeshibai yang, kechiaser tesamadaki aniba sengkümpong sadem sademer, aser lenmang tulu lir. Aser aji agi ayir aika, kechiaser takümleni aniba sengkümpong mesümesür aser saksaker aser aji angur ishika dang, ta Tsüngrem o jagi tanü asenok dang ashir. Asenok ajak ken mokremdi. Kibuba Yisu Khrista, tanü yangi temeshi sabangban taker külen, ne kuli sütsü asoshi maongka tulu onok nem moatsü nung pelar ni. Ne o nung aroka shisadangtsü asoshi mapang tajung alangzüktsü nung onoki pelar ni. Tanü yangi onok külemi mokremer, ne o reprangdangtsü tenzükdang, nai onok dang kechi shiner, kechi angatetdaktsüner, onok koda asen den shidaktsüner, iba akümli nung taküm tatsüka lidang onok taküm yagi koba lenmang nung jajadaktsüner, itemji züngzünga onok ajak asen den shir iba temeshi akümok nung ya aotsü asoshi, ne Tanela Temeshi arua agi ano maneni onok mulungjang shia nung ajung mesüjang, onok tekolak shisatsü lapokjang, onok jakla liru lepa logi reprangshidakjang, aser tanep iba nungi onok temenen tatokba angur, tanela nung asen den shir aotsü asoshi, nai onok balaka moajang ni ta Tebu Tsüngrem, Teachir Yisu Khrista aser Tanela Temeshi tenüng nung mepishir, aji oda ne mulung dang sang. Amen. Iba lai nung ya kodang reprang dang tir, lenmang ana shia angur, ka temesüba lenmang, aser ka tesademba lenmang ta shia angur. Temesüba lenmang nung jajartemji ishika dang, aser tesademba lenmang nung jajarjibo aiketa ta lai jagi asenok dang lenmang ana tuyur. Asenok ajak tatsük talem lima lir asünung, kenkenbo shi angu alia yutsü sa akümer. Shi aser angu meraksadaktsütsü asoshi, wazüka ayutsübaji, rejep ya tesüngmazü tongtibang, fridge nung ayutsübaji, ajaki dang wazüka yutsür. Asenok meimchir ka mesüdaktsü araksa, taküm alitsübaji, oxygen, mopung tajung, aser azü nüngdaker asenok temang nung, iba jagi taküm kaji wazüka yuja, tangusa shidakja, araksa asenok senzüdaktsür. Nisung ka sür külen, tenüksak dang, tanabuba lima nungji, alima ana nung saktsü. Asübaji ka melumi nung saktsü, ka kotak nung tenük rangdaktsü ta ka asü südi ta bilemer, asenok tamangbaji. Anungji, nisung ka sür tenük rangdakdang, shingaia melumi nung tenük melapok nüba agi asüba tesem nungji, noktaker shia maru nüba jagi, asenok ajak sentep kidang yarua agi temeshi lai zünga sarasadema, asenok ajak alitsü merangdanger. Anungji, iba ba ja taloktsü asoshi, asenoki tekümtet angutsü ya tesüngmazü tongtibang. Ni kü taküm nung, tanela nung tanaben asüba taküma ta jangjatsübaji, iba jagi, tenük amur sakdang kotak nung saktsübaji, iba jagi asenok sakdaktsütsü. Nisung ka taküm nung, Yisu Khristaji kü kümdakba Kibur Khrista ta agizük, tekümtet angu, aser ibaji meraksadaktsü, iba akümli nung lia aotsü, Aser iba akümli ya tembangra kotak nung alitsü asoshi wazüka yutsütsübaji asen den shiba ya lir. Asen den shi. Anungji tanü iba Mati 7:13 nungi 14 nungji ajemdaker külen asen den shi ta asüba indang onük ka ni bener aruner asenok den. Asen den shi ta asüba indang onük ka. Nisung ka kotak atongtsü asoshi asen den shijen asen den shia aotsüla. Arogo nungeri küm nung ken revival ayongzüka asen den shitsüba dak nendaker aliba Christiantem aikati kotakji metongtettsü akok ta ni bilemer, aser aji kü tangatetba ashi, tangar tangatetbaji memetet ni. Arogo nungeri asen den shi ayongtsüba nung atenba kisüng agi kotak tongtettsüba tamang bener yangi tanü mena lir bangla. Ibaji melenshir tanü, iba temeshia kambok nungi asenok piladaktsüner ni, kü temepishibaji. Kechiba asenok asen den shitsüla? Asen den shiba jagi dang kotakji tongtettsü aji. Tenüngsang Ken zülur jagi ashir 24:3 nungi 5 nungji kodang arbang na yamai shiangutsü, Kibuba tenemi shiba atutsü? Question ka asüngdang lir. Aser ano paisa langzüja lir. Asübaji, temeshidak shiba nokdaktsü? Question ji ibaji. Kibuba tenemi shiba atutsü, temeshidakji shiba nokdaktsü? Aser telangzübaji yangi sa kecha lir. Shiba teka nung ar mali, aser temulung sentsü temerük lir, paji laji iba temeshidak tenem jagi atutsü. Aser temeshidakji nokdaktsü. Teka nung ar malirtem ta answer ji agüja angur. Anungji ar malidaktsütsü asoshi asenok takümji asen den shitsüla. Aser ibaji anogo shia masü, minute, second shia asen den shitsüla, asen den shiba yabo. Ta asenok jagi asen den shi indangji angatettsüla. Pa Kibuba nungi temoatsü angutsü. Shirnok teka nung ar mali. Shirnok dak tekülak jakla mali. Parnokji dang temeshidak alitsü. Kibuba nungi temoatsü angutsübaji parnokji dang angutsü alima nunga. Aser kotak tashi ajangzüktsüba temoatsüji ibaji asütsü ta Tenüngsang Ken zülur jagi asenok dang langzüja angur. Süra bangla, asenok jagi kechi koma asen den shitsüla? Asen den shiba yabo pei mapa ko, tamanger shia iba ya ne mapa aser kü mapa. Sanüker dak nendaker alitsüba putu masü tanü. Tsüngrem tenzüker dak nendaker alitsüba putu masü. Pei tamang agi dang pei alitsüba putu ka bener arutsüko asenok iba alima yabo. Anungji, yashi tashi asen den shiba tangatetba shisatsü to melenshitsü mapang adonger. Medical science chir bangdang, yashi tashi kotar agi ranga liasü. Hao, tanü iba jamshir. Tanü asüng joko machine arua tok. Screen nung dang arbang agitsüba. Ano tanü asüngbo joko ni bilemer, asen Nagalima ja kümana tsüngda nungbo aruja süngda bilemer. Joko robotic surgery agi alima meneba arogo ta asüba medical science ya iba maji aptis aor. Aser mozütema iba maji aptis aor. Asenok züza litsüba masü. Yamaji tamanger shia, pei tamang, pei taküm jenjang, tanela jenjang, koba tekümtet Yisu Khrista asenok nem agütsü, ibaji tangatetba tajung bener, ibaji yanglushia, yanglushia otsüba putu ka tanü asenok nem bener aruja tokogo. Anungji asenok jagi kechi koma asen den shitsüla? Mati 7:13 nungi 14 nung lir. Lenmang ana, temesüba lenmang, aser tesademba lenmang. Tesademba lenmang nungji, pei jembi nütsü jembitsü. Pei pura nütsü puratsü oji. Ni ka angashi nung ter bendenloktsür, ter sür ka kümer yoktsü, kü tebang temeli nungji tena lir. Pei mulung asüngdo, tesademba lenmang nung jajarji. Ni kechi inyakner inyaktsü. Ni kongi oner aotsü. Ni koma liner yamaji alitsü. Ni kechi koma chiyungner yamaji chiyunga jema alitsü. Shinga ya kü dang kechi ashitsü mali. Tesademba lenmangji iba jadi. Saka temesüba lenmang ka lir. Aser iba temesüba lenmangjibo, ni kasasa kü dang ya, anogo nung 250 moa nungja, nungta, ni kasasa nungta ashiba 250ji malira bangla, na temesüba lenmang nung mejaja ta metetang. Kechiaser temesüba lenmang nungjibo ni kasasa kü dang nung yamaji tebilem, yamaji tejembi, yamaji tereprang, yamai techiyong, yamai tesübo, yamai liba luru tesü, yamaji sentong tiyanglu, nung nungta shitsü ya na, odang zünger mezüngba adokradi. Aser temesüba lenmang nung jajaba nübur shia jagi pei sasa pei dangji nung, nung, nung ta second shia jajatepba taküm, jidang shitakba Khristan taküm. Aser temesüba lenmang nung jajatepbaji ibaji, kechiaser asen kümzüksang Yisu Khristai iba temesüba lenmang nungji jaja sayu. Anungji pa chilua chizüka jajar telokjibo, pa amaji nung nung ta pei sasa pei dang noklang ben ashitsübaji adoker. Ibaji ajanga dang anati ana koba lenmang nung jajater, ibaji meteter dia. Tanü nung ibaji asadanga jajatsüba thermometer ji ni asenok tekülemertem nem amokrodaktsüner tanü ya. Pei sasa dang pei asadang alitsü iba putu yabo. Ta süba. Yisu Khrista dakshibo amanger. Anati kechi koba tashi amangtetar. America lima Wellington, Mister Wellington. Pa ya tanur asüdang nungi rope tide walker, pa profession ji, pa mapaji. Süngzü mesangdanga yur yangji jajaba nisung pa ya. Yamaji jaja yonga arudang, pa kodang joko küm 33 ta aküm. Nüburtemi pa süngzü nung jajaba to joko reprangi sa maru asü. Anungji pa ya jangshim, pa joko sen arulem mali. Anungji ya koda sütsü ta pa kanga shisa pulu. Ni kü profession melenja süng, ano koda sütsü ta süba. Pai tesüngmazü sarasadema, bilemdang dang. Kena anogo pa mulungjang nung arubaji, na lanua nungi iba süngzü nungi dang jaja aru. Na pongmang ka lir, Niagara Falls. Ibaji süngzü mesangdanga yur, tsükümbang külen nungi tsükümbang külen tashi jajatsübaji na ya ayongzükang. Pa kanga pela. Aser newspaper tem nungji itaka lir. Iba anogo nungji Niagara Fall koba lir iba nungji süngzü mesangdanga yur ni jajatsü ta inoktsür ticket ayok tenzük. Tatem sabuba pa küm 33 asüdang, iba sentongji yanglua yur ticket ayok tenzükdang, pa küm aika dang 33 ta süngzü nung jajaba sen aba dang nungi, iba anogo nungji aba senji timba asü asü. Otsü jagi ashibaji. Aser kodang iba anogoji atong, nüburtem ajak to ticket alir yongya atar. Taser külen süngzü to mesanga yur. Yangi sentepa aliba nüburtem, nenokia ni iba süngzü nung ya noktaker jaja, tsükümbang külenji atongja sü matongja ta nenokia bilemer ta südang, atongtsü, atongtsü ta imoktsü asü. Sürabangla ne, ta sür süngzü nungji jaja yonga aor tsükümbangji atong asü. Ajaki taküm aloktsü. Hai, yangi sentepa aliba purtem, na ya nenokia na? Ni ano ya ano iba tashiji meyipa aotsü saka tangba yabo, kü tapubang nung ya chair ka benarok ya meloktsü. Aser ni iba nungji jaja aotsü. Nenokia amanger sü mamanger, ako atongja ta sünang. Amanger ta sü. Sür ne? Ta sür jaja aoa asü. Atong. Chair ji ka inoka bener. Taküm aloktsü. Ta sü membubaji, nenokia ni yangi noktaker ano süngzü nungji jaja, mendenji yangi kü tapubang nung yunger, yangi nisung ka mendaktsür menden nungji, ni tsüküm mangja tongja ta nenoki amanger asü mamanger ta asüdang, amanger ta asü. Ya kechi koma asüjar na ta jembiteper. Saka amanger ta imoktsü. Süra bangla, nenok yangi seneba lirtem shiba kü den arudang arung ta sa, yangi mener ta. Kati ka dak dang reprangteper tarur mali ta asü. Aruja marutsü nung, shinga maru asü, arung arung ta asünung. Ta asüji, pai ana aliba nisungji ka mendaktsür, süngzü nungji jaja, tsükümbang külenji tongtsü, ajaki taka maloktsü asü. Ta asüba otsü ka lir. Temeim adianutem, Yisu Khrista dak amanger asü mamanger? Ni bilem nung amangertem dang aya. Yisu Khrista dak shibo amanger nung, pa den külemi jaja munüba telok shibo, aji shitakba tamanger masü aji. Ken junga bilemdangdi. Tamangbo amanger, saka yangji külemi muner süngdo mutettsü aji. Yisu Khrista dak shibo amanger nung, Yisu Khrista den külemi mejajanüba, külemi munüba, Khrista nagi sünga aliba putu ka nung asenok alidang, asenok tanela jenjang, asen den shijen, asen den shia alitsüba ya tesüngmazü tongtibanga ta ni asenok dang shiner. Asenok ayongzüknüba jibaji, amangra bangla aotsüla pa denji. Amangra bangla pa denji jajatsüla. Amangra bangla pa chiluji achizüktsüla. Amangra bangla pai sayubaji anga anadaktsüla. Ibaji dang shitakba Khristar nütsüngbaji ibaji aji. Koma asen den shitsüla. Luk 2:13 nungi 14ji kodang reprangdir, tematiba nung Tsüngrem dang sentsüwang shisang, nenok den tesünep liang ta kotak nungi kotak tenyar telok keti, tesüngmazü ken teloktsü mesü Yisu Khrista asoba mapang nung. Sannükertem ne, sannük ya aliba, ibaji angashir, tesüngmazü temoatsü angu. Anungji Jerusalem yimti Yisu Khrista süa alibaji bushiyonga külemtsü asoshi aoba angur. Ni shinübaji, asenok tamangertem kotak tenyar ya tenba ama, asenok tebang temeli nung jagibo kenji tentettsü akok. Kotak tenyar jembiba ama, asenok tebang temeli nung jagi ojibo aika adokdaktsütsü akok. Saka Isaiah ainketeri, Isaiah 6 nung, o makaka, kü tebang temeli memerüka ne ta shisatetba ama, shisateta, asen den shi mesüra bangla, kotakjibo metongtettsüsa ta amangtettsü. Anungji Isaiah-i pa tebang temeli memerüka ta shisateta asen den shiba ama, asen tebang temeli, Khristantem shia tebang temeli ya asen den shizüka na tongtibang. Tebang temeli mazükba yagi olulu jenti kümdaktsür. Tebang temeli mazükba yagi nisung kar taküm kuli raksatsür. Kü tebang temeli mazükba yagi nisung kar mulung yurutsür. Khristan ka taküm nung ya na, tebang temeli ya asen den shitsüla. Aser jembi shina nungji nung ya mejembitsü, ya mashitsü ta asenoki pei tebang temeliji azüka jajaba, asen den shibaji iba maji sa asen den shia jajar. Tanabuba Samuel 11 nung, David ama yimsüsür tajung ka asütsü akok, walunir tajung ka asütsü akok, saka jakla liru mazükba, nüktabang tanüba jakla liru bener shisatsü lir külen, Tenüngsang 51 nung, David-i asen den shiba ama, masen den shira bangla iba jakla liruji bener tamangertem jagi kotakji metongtettsü aji. Anungji iba nungji pei jakla liruji asen den shitsüla. Johan 4:1 nungi 26 nung, Samaria tsür lai asen den shitetba amaji, Sykar tzübu nungji Yisuji ajurutsüla asenok jagi. Aser lai asen den shiba ama asenok jagi asen den shitettsüla, asen jakla liruji. Tang arudangbo jakla balaka nung aru, Sykar tzübu tonger asen den shir aodangbo jakla balaka nung aoba ama, Samaria tsür lai melenshiba amaji, asenok tamangba purtem jagi pei jakla liruji melenshiteta, asen den shitet nungdang, asenok temesüba lenmang nungji jajater ta meteter. Aser kotak tongtettsüsa asen den shitetbaji ibaji asü. Lipok 15:19 nungji kodang bangdangdir, Tsüngremi Abraham jateter. Tsüngrem külem yonga aru. Tsüngrem mulung kanga achi Abraham dangji. Saka kena anogo Abraham Tsüngrem külem külema pa dak yimpa züba jakla ka adokdaktsü. Anungji ibaji ajanga pa tekülem tarongba tenla magizüktsüsa kümba asenoki yangaji zülua angur. Anungji Tsüngremi pa dang ashi, Abraham, ne dak nungi jakzükba semchi semnur kin ka bu na, küm 400 shi ainer ket nung alitsü no, ta shizüka yutsü süng Tsüngremi. Temeim mapangba purtem, taba nung aliba purtem, ana tamang kong lir. Tsüngrem külemi manga arudang, yimpa züba aser yimpa zü külemba jakla lirua ne dak lir mali. Abraham dak ibaji liasüji, ne dak nungi jakzükba chirnur semchi semnurtemji ainer ket nung küm 400 alitsü ni ta süji, Egypt lima alar tia alitsü saka ajangzüka süng ya. Ana tanü yimpa züba ajanga asen taküm, asen arogo, asen yimten, asen lima, asen chirnur semchi semnurtem, ibaji ajangzüktsüsa anati külemteter bangla, ana Tsüngrem tsüngdang sentsü tulu asüja ni. Yobi asen den shiba ama asen den shitettsüla. Anepdang saker külen, aya, ozü jala jaba sütemi, tai mena li nunga ta tarongba tenla ta shia agüja, Tsüngrem den sensak semba liasü süng, Yob jagi, tebu jagi, tetsü jagi, anepdang anübongi. Pai asen den shiba ama, Khristan tetsü tebu shia lanur shia jagi asen den shitettsü. Idangji dang ana, temesüba lenmang nungji jajadar, ta ana timetettsü, kotak tongtettsüba lenmangji ibaji dang asütsü. Yihosua 7 nungji ano kodang arbangdangdir, alar tia Egypt lima nungibo pela süta anitet. Tsüngrem temeim, Tsüngrem taochi agi Yeriko lung tsükia makdang, hon tarepi rongsen nemji tenükji raksadaktsüji, Akan iba nungji alanga adok. Kanan lima benungtettsüsa, pa taküm par kibongi ajangzüktetba angur. Temeim atianutem, tanü lima ya materialism. Shibaibo takar makümnü jaka, shibaibo rongsen makinü jaka, ajaki akiner adok. Saka Akan ama tai memenazüsa, ana iba alima nung ya kanga dang sangra sangra, kanga dang shisa ka alitsüba putu ka asenok nem bener arutsüogo. Peter aser Johan Tenyar Mapa 5 lenji koagi kodang arbangdangdir, onok teka nung hon tarepi rongsen kecha maka aser shitakba maka asüja. Saka Yisu Khrista tenüng nung ta sür teka nung amer atsü mesüji, tanepsa kaja jajadaktsüdi, rongsen agi malizüktetba temoatsüji Peter aser Johan nunger bena liasü süng. Iba amaji asen den shitettsüla, asenok takümji. Idangji dang anati kotakji tongtettsüji. Obendanger 11:3 nungji kodang arbangdangdir, Jepta pei jala jaba sütem den kibongtem kecha sensaktsü maka aser, chirnur asoshi pa mulung ka agi telemtetba agi asüng. Tasüji pa mi parudang jala ajuruadi ya. Tasüji joko jala taküm alima nungi pilatsüsa kümba angutsü. Temeim süburtem, tanü putu nung ne mulung ka agi chirnur asoshi telemtetba takitsü. Jala jaba sütem, süburtem den mesüngdangtepi pei kecha asoshi telemtetba taki, iba nung lendong asütsü. Iba mala mesükba sentong yangluba, sensaksem makaba, temulung sentsü melemsatepba kibong den, iba jakla liruchi lir bangla, na tesademba lenmang nungji jajadar. Temesüba lenmang nung jajartemi lemsateper, asüngdanger. Iba amaji anati asen den shitettsübaji kanga tongtibang. Mezüngchubatem 18, 16 ji kodang abangdangdir aser tanabuba chubatem 18 ji. Nerji Ahab aser Jezebel-er kibong ama, alima nungbo pangdak tasüba tashi ajakji ner kibong ket nunga makar. Nai kechi shidir ibaji ataloktsüba alima nungbo. Tasüba tashi nai bena lir. Nai inyakti sürbo, nai meinyaktettsü kecha maka alima nungbo tasüba tashi agüja litsü akok. Ahab aser Jezebel-i iba tashiji mashileni benshiba angutsü. Anungji par kibong nung tesama tulu achiruba angutsü. Anungji tanü putu nung nenem iba tashi agüja lir bangla, Tsüngrem tenüngsang ang. Ibaji lenmang shitak nung benshitettsüsa, ana jagi ana taküm, ana kibongji, aser ana profession ji, mapatemji, asen den shitettsübaji tesüngmangtsü tongtibang. Esther asem nungji kodang abangdangdir, Haman, telur, pangdak nung noktaka aliba nisung. Saka pa dak tenük merem ka liasü. Anungji Mordekai aser Yihuda nungerji pai kanga semba samatsütsü merang. Saka pai sangsa yuba. Iba nungji pa alenseta asütsüsa akümba angur. Temeim adianutem, tanü putu ya na, tensülenji, shili, sepsülenji reprang yonga. Northern lenji, Southern ajunga nungji reprang tokma, kolen kolen meyiptir. Tenük meremtsü ya aika dang achirutsü. Angutsü, ibaji dang achirushitsüsa. Saka Haman dak aliba ama, mazüokteti, asen den shi masü. Anetiba jakla liru tamajungji, ana dak nungi odaktsür bangla, iba yagi alima ka raksatsür. Iba yagi lokti ka raksatsür. Iba yagi nisung ka atsü ita yur. Aser nisung taküm ka Tsüngremer sentong mataloktsü raksadaktsür. Anungji, iba nungjagi asen den shisübaji kanga tongtibang. Nung nung ta jajatsübaji kanga tongtibang. Lipok 3 nungji kodang abangdangdir, ya, Lipok 13 nungji kodang abangdangdir, Tsüngrem taochi agi anitetba Lot. Abraham ang jatetako. Saka pa Abraham sülen anitaka di. Anungji pa temoatsü jenti angu. Saka mapa mesüdok nung tena pilatsüsa aküm. Ai, adianu tajung. Na, tensüleni wara ni sepsüleni aotsü. Na, Abraham ya shibaji. Lot, pa tanübo sür nung, par adianu, maongka magütsü pa kinütsü shimji, takizon sar aitji. Sodom aser Gomorrah lenden samabaji, iba selfishness baji liasü. Sobaliba memetetba, adianu sür nung, tar ketagi rangdangba sür nung, sobaliba memetetba adianu. Tesendaktep raksara aliba, kilen tangara aliba, Christiantem kar lir süng. Lot ya chiru mama chirutsü, asen den shi mesüra bangla. Pei adianu dang meimsübaji. Aji Tsüngrem ozüng ado. Yisu ya shibaji ibaji dang, nai ner adianu meimang. Ora agütsürang arua tenlang ta shiba do koda. Anungji, iba jaklaji lir bangla pei adianu den meputettettsüba. Iba nungjagi asenok asen den shibaji, asen den shitsübaji, tesüngmangtsü tongtibang ani ta ayongzüker. Mati 19:16 nungi 22 ji kodang abangdangdir. Young ruler, yimsüsür tajung ka, opendanger ka, tesüngmangtsü shia metetba Yisu dang yarur külen. Asüngdang, Yisui o ka dang ashidong, pa tejak meriper Yisu nungi pilatsüsa aküm. Tetenzükbo tesüngmangtsü tenzüka arur, tashibo tesüngmangtsüka ashi, ne contribution ji tesüngmangtsüka arogo lokti ajunga nung. Saka Yisui ashiba angaoka mayutsüsa, Tsüngrem o ka dagi temulung yirur, Yisu nem teperem shitettsüsa, jakla lir bena lir bangla, temesüba lenmang nung mejajara ta asübaji iba jagi sayur aji. Anungji temeim adianutem, asenok item ajak nungi asen den shitsübai kanga tongtibang. Yona 3:16 nungi 10 tashi ji kodang abanadir, Ninive nungeri anogo lir nü, aonung lir nü, O, Ninive yimti mesamadaktsütsü ta sarasadem shiba ama, temeim Khristan purtem, ana anogo shia asen den shitsübaji, minute second shia asen den shitsübaji, ana mulung sentsü nungi mepiladaktsütsü asoshi, ibaji mita jajaba Khristan ka asütsü ni ta tanü yangi sentepa aliba Khristan purtem, iba Tsüngrem o jagi ayongzüker. Asenoki ken number 135 ji lapokdi. Ken number 135. Pa dang amangang. Ken number 135, Pa dang amangang. Asenok ajak külemi noktaker, Tsüngrem tenüngsanga iba ken ya tendi. Arung maneni kangshirtem Tsüngrem dak taochi lir, pai na anisüngzütsütsü pa onok amangra. Pa amangang, tang amangang, pa tang amangang. Pai kümzüktsü, pai kümzüktsü, pai kümzüktsü ta. Taluk pusa moatsütsü Yisu azü tokshi, Khrista azü nung shitoka na merüka lia. Pai amangang, tang amangang, pa tang amangang. Pai kümzüktsü, pai kümzüktsü, pai kümzüktsü ta. Yisu ochi aser lenmang, anisüngzük lenmang, menoa teli amanga, pai na moatsütsü. Pa amangang, tang amangang, pa tang amangang. Pai kümzüktsü, pai kümzüktsü, pai kümzüktsü ta. Arung temeshi teloktem kodang leni oti, kodang lima nung alitsü teti tepelata. Pa amangang, tang amangang, pa tang amangang. Pai kümzüktsü, pai kümzüktsü, pai kümzüktsü ta. Asenok ajak mendi. Asenok ajak mokremdi. Na asen den shisüba koba tesem nung lir amai nai bilemer. Asen Tsüngremji, asen kümzüksang Yisu Khristaji, temulungjang nungi ola madoki ashiba angashiba Tsüngrem. Nenok tepelemer aser khuret tabener ajak kü dang arua aser ni nenok nem anisüngzük agütsüdi. Magütsütsü aser külem meshilasang. Ano koba nung asen den shisüba lir amai bilemer. Tanü iba temeshi angabok nungi mepiladang, ola tila agi Tsüngrem dang ibaji shidi. Tsüngrem den tenangzüktepba agidi, Kibuba, joko tang nungi minute second shia asen den shia jajaba rongnungji ni tendi ta shidi. Asen arishi aka ka dang, süksendanga tekeraba aor ta Laishiba jagi ashir. Shiba metet, tanü yangi iba tekülem nung atener nisung karbo, Iba ya tatembangba deobar asütsü aonung koda. Na tenüksak dang kong saktsü. Kibuba Yisu Khrista, tanü onok moatsü nung pelar he. Onok ajak tang iba minute second nungi asen den shijin asen den shia jajaba rongnung adentsü. O Kibuba, ni ne tenzüker. Kecha maka, takar tazüng. Saka tanü yangi sentepa aliba purtem, asen den shia jajaba rongnung adentsü, ni parnok moatsür. Tanaben yagi na külemi maru tashi, onok ano asen den shijin asen den shia jajaba rongnung adentsü tamatokdaktsü ni ta tetenzük nungi tatembang tashi, nai onok moaja len ani nung kanga dang pelar ni ta Yisu nem tenüngsang agüja sarasadema, onoki iba tekülem tembanger, aji den nem mulungdang sang. Amen. Pa Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moaja. Amen. Okay. Tsüngremi maneni moajang.